mate. Meda sa nona tiko ga na Turaga. Amen. Ni sa tiko saka na turaga na qase levu ni All Nation Christian Fellowship International i Viti kei vuravura, ni tiko saka na talaqase ni veiwasewase, ni tiko saka na veimataburi vakaturaga na Kubuna i wai vua na Turaga na Tui Nairai, kei kemuni kece saka na mataburi vakaturaga. Au cava baleta na siga nikua. Ni sa tiko saka na veitiki yago i Karisito kei ira na kena veiliutaki, kei kemuni na sema tiko mai na live stream ena veiyasai vuravura kece. E ka dokai vei au meu duri nikua ena vuku ni vuvale, meu gusi keitou vaveitinani, vaveitacini. Meu mai tauca na vosa ni vakavinavinaka vua na Tamai keitou sa mai davo galugalu toka qo. Kila ni keirau sa veitarogitaka vakaveiganeni me mai duri, sa tukuna o koya, Palusa, a duri mada ga o iko. Baleta ke sa matau na duri tu mai cake na lagasere. Koya au mai duri kina na siga nikua. Sega ni na tauri keda vakabalavu. Sega ni dua e dabe e loma ni vale qo me sega ni matata vei koya na bula nei Ta. Keitou vakavinavinaka vua na Kalou ni keitou susugi, keitou tuberi, keitou tulereke mai na loma ni neitou matavuvale e dua na tama qaqa, e dua na tama sega ni kila na wasega, e dua na tama sega ni rawa ni viritaka vakararawa na tauwelu. Rawa ni biu kece i muri na ka me liu ga na cakacaka ni Kalou. Koya mai duri kina, mai duri doudou na siga nikua. Gusi keitou kina vakamatavuvale na siga nikua. Me mai vakavinavinakataka na bula nei Ta. Dina sa sega ni rogoca o Ta. Ia keitou vakavinavinaka na siga nikua. Qo, ke dua na ka keitou na vaka-describe-taki Ta kina i vale, se keitou na vakamacalataka kina na bula nei Ta, qo dua na tama, dua na turaga, dua na tamata ni Kalou. He's the man after the vision. Na vision ni lotu. Sega ni rawa vakadua ni sega vua, sega ni rawa ni vakasuka, sega ni rawa ni keitou kila kece vakamatavuvale, rawa ni keitou yavalati kece vakamatavuvale i loma ni vale. Na cakacaka ni Kalou. Keitou veitalanoa tiko mai vale vica na siga sa oti, keitou veitalanoataka tiko ni dua na dau tukuna o koya vei keitou, kevaka sa lako, sa vakarau tiko, me sa lako mo talanoa vakalailai, sa vakarau tiko, me sa tukuna o koya vei keitou, sa nikua, sa qili mo qase, na turaga na qase levu, me tukuna mata, au na gole yani i Nadi. Ena veiyabaki vica sa oti keitou se ka lalai, keitou dau kila, dau carevu ga na neitou vale. Ni dau tukuna o koya qo vaka e curu tiko mai loma ni vale qo na Kalou. Na nona dau doka, na nona dau onotaka na kaci. Koya keitou mai duri kina nikua, keitou mai vakavinavinakataka ga na Kalou. Ni solia vei keitou dua na tama yaga, dua na tama e rawa me vakila na luvei keimami, na wati keitou. Me rawa ni vakila tale ga na dabe tiko na siga nikua na nona bula. Au lako mai, au mai tiko, mai veiqaravi tiko vakalailai vei koya, keirau lako mai vakaveitacini. Keitou mai veiqaravi tiko vakalailai vei koya. Levu na ka e tukuna tiko o koya, sa kila tiko o koya na nona bula. Ia keitou sega ni via rogoca, baleta ni keitou vinakata me bula. Sega ni keitou via rogoca. Sa vakarautaka toka o koya qo, tukuna mai qo, tukuna mai qo, veipaseki ga na tamata, dabe, dou sa vakarorogo se sega? Au tukuna tiko yani qo. Ia sega ni keitou via vakarorogo, baleta ni keitou vinakata me bula. Dua na siga, au sa dabe tiko, sa kacivi au o koya, Vavalu. Lako lai tukuna vei Na me lai vakaraitaka vei qase, au sa vakarau lako. Au qai vaka ni qo vei koya, o sa lako tu i vei? Au sa vakarau, qai vuku mai o koya vei au, Vavalu, 110%. E mosi na nona sa mai kacivi, e mosi na nona sa lako. Ia keitou vakavinavinaka na Kalou, it was all him. Koya ga na nona ituvatuva. Keitou rokova na nona vatuloa ena loma ni matavuvale. Ena siga nikua, koya au mai duri kina, me vakavinavinakataki kemuni yadudua kece, sega ni duri o Na, sega ni duri o ratou na vo ni taciqu, na ganequ. Vinaka vakalevu na yalo ni veitokoni, vinaka vakalevu na kena lai sikovi tu ena ta na gauna nona tauvimate. Vinaka vakalevu na veivosa vakayaloqaqataki. Vinaka vakalevu na veika lelevu ni vakarautaka yani vei keitou. Me rawa kina na soqo ni ta, na vuku ni soqosoqo lotu levu oqo. Vakavinavinakataki kina, sega ni dua na vosa tu vei keitou me keitou na tukuna na neitou vakavinavinaka. Keitou vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni kauti kemuni mai mo ni tiki ni veiqaravi, tiki ni neitou bula vakamatavuvale. Ena siga nikua, koya keitou vakavinavinaka kina vua na Kalou. Ena siga nikua, au vakalesuya tale vua na Kalou me nona lagilagi, me nona cecere ena siga nikua. Ni tiko saka na vanua vakaturaga i Kubonewai, gone turaga na Tui Nairai, na turaga na Tui Vuya, vanua vakaturaga i Kubuna, turaga na Tui Kama, na Vunivalu, Burebasaga, na Vunivalu, na Kete, na Vunivalu, na matanitu qaqa, na tamata. Ni tiko na veiyamu i Karisito. Da mai soqoni tiko na lotu ni veitalatala vei na italatala qase Timoci Tabacakacaka ena mataka ni siga edaidai. Au kila ni sa matata vakavinaka na ivakamacala eso mai na nona tubu, nona susu, nona cakacaka, nona veiwekani. Au via duri tiko ga na yasana ni lotu. Se bera na All Nations Christian Fellowship. Au tiko voli ena mataivalu. Noqu cakacaka tiko na mataivalu me dau qarava na dredre ni veileqa ni matavuvale. Ni dua na matavuvale lako curuma dua na yavavala. E levu sara na gauna sa yavavala tu ga na veimatavuvale ni mataivalu baleta ni dau yaco tu na veitalatala ena loma ni dua na yabaki. Qai veitalatala se bera ni taucoko na isema, se sega na talevoni, se lako tu ga na ivola. Na ivola dau yaco tu ena toka e loma, rawa ni oti e tolu na vula qai yaco tu ena na ivola. Koya e dau mai vakavuna na kena dau yavavala na bula ni veimatavuvale. Au sa mani gole mai na keba mai tiko i kea, sa tukuni vei au meu qarava na bula ni matavuvale. Au sa raica ni sa sega ni taqei rawa na yavavala. Sa mani tukuna na turaga na komada, Ratu Epeli Ganilau, na cava o nanuma, au vaqo me sa na caka ga na veivakalotutaki na veikeba. Na vakalotutaki ga me ra kila na Kalou na nodra ni qai walia na leqa qo. Ia na veivakalotutaki qo me ra kacivi kece sara ga na matavuvale. Sa mani tekivu e Nadi. Au mai sikova na keba i Nadi, keirau rawata mai dua na cauravou, Inoki Turaganiqali, sa tiko mai Amerika. Keirau lako mai ya mai caka na veivakalotutaki i Nadi vei ira na veimatavuvale kece tiko i Nadi. A dua na ka na nodra sa tekivu marautaka ni sa toso na Kalou. Vakabibi vei ira na marama, rau tu na dui watidra, sa kila sa dua na gaunisala me maroroi kina na matavuvale. Qai biubiu Nadi meu gole Lautoka sa biqi mai kea o Mata. Tawaqasi Jini. Tou sa gole vata ena keba mai Lautoka. Na neitou lako oqo ena keba i Lautoka, sa sega ni qai keirau veitalatala tale. Sa kabi wavoki sara ga o koya na veivanua eso. Kila ni keitou lako i Labasa, sa tiko kina qo Tawaqasi Koroi, na lotu mai na Kingdom. Keitou sa toso vata kei Iniasi, Tala Iniasi Waqalevu. Tou lai veivakalotutaki i Labasa. Oti ya sa mani 1996, se bera tiko na All Nations qo. Sa tiko dua na isoqosoqo ena loma ni mataivalu, na Military Christian Fellowship. Na gauna qai tiko kina na Military Christian Fellowship mai Suva, Nadi sa veivanua kina o Mata qoka, Tawaqasi Jim, na Military Christian Fellowship i Nadi. Sa dua na ka na kena kamikamica ni keimami sa toso vata vakamatavuvale kei ira na luvei keimami. Keimami sa toso vata. 1997 sa qai tekivu na All Nations Christian Fellowship. Keimami sa toso vata mai kea, lelevu sara lewe ni mataivalu. Na neitou toso tiko ya o Mata sa sega ni qai suka i muri. Da kila na kida ni dua na mataka vou. Ni dau kida e dua na mataka vou, ena sega ni na lutu sobu na rarama. Sa na rarama cake tiko ga. Sa tekivu muria na rarama ya o Mata. Tawa na gauna sa lai tekivu kina na All Nations, sa tekivu mai Suva, sa tara o koya na yasayasa vaka-Ra, tiko mosi mai Lautoka. Sa toso tiko ga na cakacaka ni Kalou. Dua na turaga e tu e yalona na cakacaka ni Kalou, vaka sa kaya tu vakavalu, ni o koya na vision e sega ni vakawaletaka. Vakasagai iratou na luvena. Me kila na qiriqiri o matia, me kila na lagasere o vavalu, me ratou cici vaka ga vakamatavuvale na toso. Na ka e tiko e yalo i Mata. Qai dua na ka au raica vua na turaga qo ka na nona rokova na Kalou. Sega vakadua ni vakamamadataka na nona qaravi Kalou. Baleta sa okata sara ga o koya me nona bula. Tou na luvena. Tinai Matia, ni keitou dau lako vaka na savara qo, keitou lolotu. Keitou na mai break ga matavolivoli. Me caka pai tu yani o tinai Matia. Se keitou tu sara mai Lautoka, tu na kai Mata, keitou na lai break ga matavolivoli. Sega ni se levu na ka e tu. Keitou sa toso tiko mai Lautoka, dua na turaga ni valu ni Navy. Keitou na taubale wavoki. Solia mai vei keitou e dua na motoka. Rawarawa sara neitou veitosoyaki kea. Rawarawa neitou cici mai matavolivoli. Mai toso na isoqosoqo lotu i Nadi. Sa qai talatala qase tiko ke mai tara tiko na savara. Mai yaco sara me vukevuke ni qase levu. Na cava na gauna era mai kacivi kina. E dua na turaga dau rokovi au. Sega ni baleta ni ra tabacakacaka, baleta na Kalou. Au vakatabuya na loma ni soqosoqo lotu me dua me vakaidabedabe. Me dabe mai cake. Tekivu vei au, lako sobu, lewa ga na vanua dabe kina. Ke dua me cecere, na Kalou duadua ga. O koya e basuka na lawa ya. Me dua noqu idabedabe niu sa lako mai Nadi. E dabedabe ya se dabe toka ga qo. Meu lako mai meu na mai dabe. Dua noqu yalo na sa mata, sega ni nomuni qo. Au via vakacerecerei na Kalou. Na nona bula o Mata. Koya e dua ga na iyatuvosa o solia vua, nona o koya na karua kei na kena kamilioni. Niu kaya, Mata, sa na mai caka na conference i Nadi. Koya sara ga. Na kena cakacakataki na conference ya me lai yacova ni lai oti. Sa o koya kece vakadua. Nona via vakamatavinakataka na toso me laveti kina na Kalou. Qai dua na turaga ni veiwekani. Se bera vakadua ni veisau na nona bula ni veivakarokorokotaki. O ratou kece na luvequ, o ratou kaci tatu ga vua. Tamai Matia, na vei tinai Matia. Tou veitacini kece tu ga na dui luvei keirau. Qai dau vakamenemene ya na nodratou bula na makubuqu. Eratou sa dau yaco mai vua. Sucu na luvei Mima, lako mai Niusiladi, rau lako yani me rau lai rogorogo vakaveiwati. Au sa mai sikovi koya tiko, sikovi koya, sa dua na ka na noqu masu, noqu masu. Au sa kaya vua na Kalou, sa Turaga, iko na tamata au masulaka era bula. Au ni sega ni bulai koya kina. Sa tu ga na yasayasa vakarau. Mo vinakata me na bula. Dua na siga au sa kaya vei koya, e mata, au sa misitaki iko dina sara ga. Baleta na icolacola au dau colata, o dau colata tu. Ena gauna qoka sa taqa kece tiko mai vei au na icolacola ya. Na siga e leqa kina o koya, au mai na noqu bula kece, na noqu bula, sega ni tubu vakadua noqu dra. Dua na gauna e raici au dua na vuniwai, private doctor, noqu, nomu blood pressure, vaka sara na blood pressure dua na gone lailai. Au kaya, amen. Ena gauna mai kacivi kina na talatala qase, e tubu sara ga noqu dra. Tarai au e dua na tamani mosi vakaitamera. Au sega ni taleitaka me dina na gauna sa mai kacivi kina. Baleta au vakila ni sa yali e dua na turaga dau lomana na Kalou. Ratou kece na gone sa ratou dau voleka sara ga vua. E dau vakamenemenei iratou na veigauna taucoko. Ko e dua na kena turaga. Me tukuna na kena turaga, rau duatani na kena turaga, duatani na qase. Na qase ko toso i koya tu ga na yabaki, sega ni dua na ka e tau tu na nona qavokavoka. Na kena turaga, koya sa kaya tiko na turaga na mataqali talatala, ni vakaloga ni uvi. Ka kece ga e tu vua me baleta e dua na kena turaga. Na vanua e tu kina e vatu ya na nona bula. Sa dau soli ni lako yani na isevu, me lai sevutaka na nona uvi, e kauta yani, ya na kirigia sara ga. Kauta tu yani na nona isevu. Tamatama ni uvi lelevu, mo dau tara na mata. Keimami tei tale tiko ga qo, e duidui tiko na lewena. Qo ka sega ni na bula tale yani na qele. Au sa voleka mada ga ni sa kacivi na nona bula, au se taroga ga vua. Na cava mada o vunitaka tiko vei keimami? Baleta na teiuvi. Dua na turaga, na nona veiwekani, e yaco vata tale ga ena qele. Sa bulia na nona buka ni uvi, e sega ni vakamelei rawa. Na nona lako mai na loma ni bai ni lotu, era kila kece tu na yasayasa vaka-Ra. Era tukuna tiko ratou na mataivalu na rafa e tiko vua. E tou tukuna tale tiko mataqali. Ia, koya qai mai vakayagataka koya vua na Kalou. Koya sega ni dau vosa vakaliu, era kila kece na yasayasa vaka-Ra. Na ka ga e tukuna me na caka. Sega tale ni dua e vakacala. Na kena qaravi vakavinaka na toso ni soqosoqo lotu. E dau vakacegu na yaloqu niu balata vua na itavi. Ni dau caka eso na soqo lelevu ni lotu, keimami vakaisulu vivinaka taucoko o koya. Ni dau tu ga ni sulu da ena dara tu me raica tu ga me toso vakavinaka ga na cakacaka. Keimami sa mai qarava tiko na nona soqo, nona talavi. Keimami sa sega ni dua lelesu rawa. Na kedra yaga na turaga oqo. Au sa kaya tu vei ira na lewe ni lotu, sa dina ni Kalou rawa ni sosomitaka na tamata. Vei au, sa sosomitaki sara ga vakadredre na turaga oqo. Baleta e dua na turaga yalodina. Ni gauna sa da mai lotu kina, vua na, me da mai lotu ni lako na tatara ni vosa ni Kalou. Na matai ni turaga me na laveta tu na ligana me tagi tu vua na Kalou. O ni talatala qase. E sega ni vakamelei rawa. Ia sa dina, sa dau kauti ira vakatotolo na tamata vinaka na Kalou. Era na kila ni sa rawa na bula tawamudu. Keirau veitalanoa veigauna, au sa veimacawa, au sa tu i Nadi. E lotu tiko i ke, e lai raici koya tiko, au tarogi tinai Matia tiko, vakacava tiko, qiri tiko mai vei au, sa lako ga i Suva, lesu tale mai. Au gadreva tiko me bula. Ia na iVola Tabu e tukuna tiko Esekaia, ni gauna sa tukuna kina vei koya o Aisea, tatau, na mate qori sa na kauti koya na ibulubulu. Qai kaya o Esekaia, na cava tale meu qai kaya ni sa lewa ga o koya, ena vakayacora tale ga o koya. E au ni vakatulewa, rawa ni so na italatala e cakacakataka. Ni vakatulewa na Prime Minister, rawa ni so na minister sa na cakacakataka. Ia ni vakatulewa na Kalou, o koya ga vakataki koya e cakava na nona vakatulewa. Ena mataka ni siga edaidai, da mai talaca tiko e dua na turaga yalodina. Yalodina na veiwekani, yalodina na veika e cakava me laurai, vakabibi na nodra yalodina sara ki vua na Kalou. Au kila ni keimami dinau kece tu na lewe ni All Nations Christian Fellowship. Tinai Matia, vei kemudou vakaveitamani. Vakabibi na ka da sa davo toka, na qali. Sega ni keimami na sauma lesu rawa na veika era dau cakava me baleta na isoqosoqo lotu oqo. Dua na turaga sa lomana dina sara ga na Kalou. Baleta na noda qaravi Kalou, e sega ni na laurai na noda isulu, sega tale ni laurai na noda ivunau, ena laurai ena vua e yaco ki na noda bula. Ratou sa tiko vakalougatataki na gone, tiko mai Niusiladi, mai Igiladi, a ra drodro vei iratou na makubuna, a sa iyaloyalo ni dua na tamata e qarava vakavinaka na Kalou. Au mai vosa tiko, sa dua na ka na noqu sagasaga dredre meu vakaukauwataki au tiko ni bera niu vosa. Me rawa ni matata na noqu talanoataka na turaga mataqali qo. E sa liu o koya. Me vaka ga ra sa tukuna tiko vavalu. Bera tiko ni qai kacivi nodra bula, sa tukuna o koya na isulu qo meu na dara. Sa tukuna oti tale ga na vanua me lai bulu kina. Au meu na lai bulu e Dratabu. Sa tukuna tale ga meu na cakava na nodra lotu ni veitalatala ya. Ratou qai sega ni via tukuna tiko vei au na veitinani, baleta ratou sega ni vinakata me dina na ka sa raica tiko o koya. Ia da vakavinavinaka ga vua na Kalou ni da sega ni mai somate, eda mai veitalatala. Eda talaca e dua, eda na lai sota tale, kaya tiko o Joni ena iVakatakila 14:13. Au a qai rogoca e dua na domo mai lomalagi ni a kaya, vola Joni, sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu ni na cegu mai na nona cakacaka, ena muri koya na nona ivalavala. Kemudou na veitinani, kemudou na gone, kemudou na makubui mata, dou na kalougata. Dou na sega tale ni qai masu mo dou kalougata. Ka sa teivaka Tamamudou ena drodro na nomudou bula. Ka ga mo dou cakava, dou tiko ga ena loma ni bai. Sa kauti kemudou mai kina na Turaga. Sega ni loma ni bai ni All Nations, loma ni bai ni Kalou. Na vanua e a tiko kece kina na nomudou vinaka. Au mai duri tiko ena vuku ga ni soqosoqo lotu na All Nations Christian Fellowship. Meu vakamacalataka tiko vakalailai na itukutuku me baleti na qali. Au sa kaya vei ira na All Nations Christian Fellowship. Sa kaya vei ira na italatala qase, na italatala. Sa na sega ni dua tale na ivukevuke ni qase levu. Sa na dui talatala qase ga na nomuni veivanua. Sa sega ni dua na sosomitaka rawa na turaga qo. Nona dina. Keimami vakaisulu vinaka mai o tamai Matia. Dua tu ga na isulu ca. Keimami vakamotoka vinaka. Dua tu ga na motoka vulavula makawa. Sega ni laurai e dua na ka me tara cake. Vinakata ga o koya me tara cake tiko na nona matanitu na Kalou. Koya au sa sega ni raica kina e dua me yacova na nona ivakatagedegede ni lomana na Kalou na turaga oqo. Au sa marautaka ga niu kila sa teiteivaki oti o koya. Ratou na tamusuka vakaidina ratou na nona kawa. Na drodro tu me yacova na gauna ena lesu mai kina na Luve ni Kalou. Da tucake vata saka ena mataka nidai. Dua mada vei keda na sere me ra tiko na vunau vei keda ena mataka ni siga. vakalougatataka na nomuni vosa, ni lumuta na nomuni vosa, lumuti au nomuni tamata. Ni vosa vei keimami na mataka edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dau loloma duadua. Da vakasobu saka tale ena mataka nikua ena vola i Jope wase 14, tikina e 1 ki na 4, kei na nona ivola na Dauvunau wase 3, 1 ki na 2. Jope wase 14, 1 ki na 4. A tamata sa sucu mai vua na yalewa, sa vica wale ga na nona siga, ka sa vutu ni rarawa. Sa tubu mai ko koya me vaka na senikau, ka sa tamusuki tale. Sa dro tale ga me vaka na yaloyalo, ka sa sega ni tiko dei. Ia ko ni sa yadrava beka e dua sa vakaoqo, ka kauti au mai me daru veilewai kei kemuni? Ko cei me kauta rawa mai e dua na ka sa savasava mai na ka sa sega ni savasava, se na ka sa sega ni rawa, e na ka sa sega sara e dua? Tikina e 5, ni sa lokuci tu na nona siga, ka sa tu vei kemuni na iwiliwili ni nona vula. Man who is born from of woman is of few days and full of trouble. He comes forth like a flower and fades away. He flees like a shadow and does not continue. And do you open your eyes on such a one and bring me to judgment with yourself? Who can bring a clean thing out of an unclean? No one. Since his days are determined, the number of his months is with you. You have appointed his limits so that he cannot pass. Dauvunau, wase 3, na tikina e 1 kei na tikina e 2. Vata qo na ka e cavuta na tamata ni Kalou qo ka se vola o Solomoni, sa dui vagauna na ka kece ga, ka sa dui vakasiga na ka sa caka ena ruku i lomalagi. Sa dua na siga me sucu kina kei na siga me mate kina, na siga me ia kina na teitei kei na siga me cavuta kina na ka sa tei. To everything there is a season, a time for every purpose under heaven, a time to be born, time to die, time to plant, and a time to pluck what is planted. Dua na ka bibi me da kila ni sega ni vuravura ni tiko eda tiko kina qo. Na ka bibi tale ga me matata tiko vei keda ni da lako luvu wale mai, eda na lesu luvu wale tale. Na vuravura sa tekivu me vakamatavulotaki keda me da nanuma ni ka dina na vuravura oqo. Sega oqo na vuravura ni takoso. Sucu ga mai mo mai mate, o lako ga mai mo mai lesu. E vola tiko vakavinaka o Jope. Dua na itukutuku ena mataka ni siga edaidai. Vaka tiko oqo na kena iVola Tabu vavalagi ka vakadewataka tiko kina o Jope, tukuna vaqo o koya: Since his days are determined, the number of his month is with you, yet you have appointed his limits so that he cannot pass. You have appointed his limits so he cannot pass. Dua na gauna au sa lai masu tu e sa i mata. Sa vaqo, Turaga, na milioni na turaga, na marama, na gone, au masulaki ira ra qai bula. Ka ni sega ni vakabula rawa na nomuni tamata qo. Sa qai vomuka tiko mai vei au na ka e tukuna o Jope. Ni o koya sa setaka tu your limits. You cannot pass. Se mani vakacava na noda sasaga, qo na siga me sa na mai da talaci tamai Matia kina. Sa lesu tale vua na Kalou. Qai kaya tiko vaqo ko Jope ni da vaka wale tu ga na senikau. Sa tubu ga mai malai sa mira tale yani. O vaka wale ga e dua na iyaloyalo. Na shadow, vakayagataka o koya. O tovolea mo lai duri tu dua na vunikau qai raica na kena iyaloyalo. Koya e sega ni tudei. Na toso ga ni miniti sa tekivu cauri o koya. Sega ni tudei vakadua. Veitalia mada ga ni vunikau. O koya sega ni tudei vakadua na kena iyaloyalo. Ena cauri toka. A koya cata o Jona ya. A bau dua na drau ni bele sa vaologa rawa toka na matana. Ni sa katakata mai na siga mai Ninive. Qai cauri na mata ni siga ya. Qai vakatara na Kalou e dua na yavato me kania na waka ni bele, qai uruca na iviu ya. A rarawa sara ga o Jona. E dua na ka na nona tovolea mo na lako lai raica mo na duri tu e yasa ni vunikau. Qai raica ni sega ni ka tudei na kena iyaloyalo. Ia o keda na sega ni tudei rawa. Eda vakarogoca tu na vosa ni tamata kei na ka e vakabulia na tamata, sa nanuma sara ga sa vuravura ni tiko qo. Sega. Dua na gauna da na lesu. Ia na ka bibi tiko na lesu ko tukuna tiko o Jone Vakatakila. Ni a tukuna o Jone, au a rogoca sara ga e dua na domo mai lomalagi. Ni a kaya, vola Jone. Me volai, me kakua wale ga ni rogoca, volai me rawa ni wiliki ena veitabagauna, veitabatamata. Ni kalougata na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Qai kaya na Yalo Tabu, baleta e rua tiko na domo, e dua na domo i lomalagi, dua na domo ko control tiko vuravura qo, na domo ni Yalo Tabu. Ko e kila vakavinaka na nomu bula. Ni na cegu mai na nona cakacaka, ena muri koya na nona ivalavala. Da sa rogoca tiko nikua na bula ni tamai Matia, na nodra ivalavala. Da sa vakadinadinataka ni sa vua tiko. Vakacava sara na nomu ivalavala? Sega tale ni dua e kila. Iko ga o kila vakavinaka cake sara. Rawa ni keimami kila e 10 na pasede, iko na 100 na pasede o kila tu vakavinaka. Io, e dua na siga ena kaci na Kalou. Sega ni macala o cei na taravi tamai Matia. Dua ga vei keda na tiko qo. Ia, da nanuma tiko ni berabera. Keitou lai talaci na italatala qase na sili, dua na italatala qase ni All Nations mai Keasi. E vosa kina na neitou liuliu ni yavusa. A vosa na liuliu ni yavusa, rau veitamani. Ia na italatala qase na sili qai vuqa o koya, tukuna o koya, tamaqu, i liu yani, keimami na qai muri malo yani. Na yatu vosa au kila, na kila o koya, koya se yabaki 50 vakacaca. Ia, 20 tale beka na yabaki. 13 ga na siga. 13 ga na siga. Sa kacivi o koya. Na muri malo yani ya, o koya sega ni kila. Dua ga e kila ko sa drawtaka tu the limits. Vanua mo na yaco kina. Vakaloloma dina na tamata ni sa tu oti na gauna mo na lesu kina. Se mani vakacava na ka o vakasaga. Me vaka au kaya tiko, sa lai davo toka o Solomoni me vakasagai Tevita, qai tukuna vaqo o koya, tukuna Tevita, au sa vakarau lako ena dua na sala era na lako kece kina na kai vuravura. I'm going the way of all the living. Ni o bula tiko, cegu tiko, ya na nomu gaunisala mo na mate. Qai tukuna o koya, be strong and show yourself a man. Man, sega ni tagane. Na tagane na male. Dua na lesoni au toro vei ira na isoqosoqo turaga, you are male by birth and man by choice. Na man na pure spirit. Na tamata kalougata ni mate ni savasava tiko na yalona. Ko tukuna o Tevita vei Solomoni, show yourself to be a man. Era qai totoka kina na mate. Sega ni tukuna o koya, a rauta toka na vuku qori Solomoni. A rauta toka na vutuniyau qori, se na tui qori, no. Show yourself. Ia taura tiko na nomu vinakata mo yaco kina loma ni bai, a tukuna o Tevita vei Solomoni, be strong and show yourself a man. Me na savasava tiko na bula ni bera ni kaci na. Sega ni dua vei keda na vo. Sega ni dua tale ga na dro. Dua ga na vanua na mate kina, se o mate na coqa ni lori, se o mate na uneune, se o mate ni o lutu mai. Tukuna tiko dua na italanoa rogoca ni dua na turaga vutuniyau, lako o koya ena dua na matanitu me lako kina, qai tukuna o koya vua na nona tamata cakacaka, raica, au sa na lako, niu na yaco na matanitu ya, sa na qai qiri mai vei iko na otela cava o tiko kina, na rumu, naba tale ga na talevoni. Dua ga na ka, qiri yani. Yaco o koya na matanitu ya, sa qai curu rawa na nona rumu ni otela, sa qai qiri mai na naba ni rumu qo, naba ni talevoni qo, dua na ka qai qiri mai. Mataka ni siga tarava sa taqiri na talevoni. Qiri yani na turaga, nona dau ni veiqaravi. Hello? Na nomuni koli sa mate. Qai katakata mai na turaga. A cava o tukuna tu mai kina vakaveitalia vei na mate na koli? Bau tukuna mai vakamalua me mamada noqu rogoca. Tukuna mai vaqo. Na nomuni koli e kabata na bai. Qai sisi na yavana. Qai lutu i ra, qai tavulaka na domona, kavusu, mani mate. Me malua vaya na noqu rogoca me rawa ni ciqoma vakarawarawa. A donu saka. Oti e vica na siga sa taqiri tale na talevoni. Hello. Na marama na tinamuni e kabata na bai, tukuna, ko sa mate. Vakacava nomu vakayatuyatutaka? Au se tiko na mataivalu. Dua na turaga, turaga ni valu dau sauma vakalialia na taro. Keitou cakacaka vata. Dua na siga au qai lako yani vaqo ka meu lai cakacaka, sa tukuna vei au na tamata, vakarautaka dua na program ni veibulu. O cei mate? Dua na cauravou mai Lepanoni. E mate vakacava? Sauma mai na turaga ni valu ya. E cavuka na nona icegu. Noqu katakata. Au sa qai vakasamataka, me tu ni buca ni valu. Lauvana, se lutu vua na lori, se dua na ambush site, rau sota vata kina dua na cava, machine gun beka. Me rau ni kila mate vakacava. Mate vakacava, qai tukuna mai o koya. E cavuka na nona icegu. Au sa vakasama tu na dela ni noqu rarawa, qai raici. Ke lauvana, se lutu na lori, na mate na cavuka ga ni icegu. Rogoca, raici au mai. Sega ni cavuka na nomu icegu. A tokitaki ga vei koya e nona. Kila nomu dabe tiko qori, iko dabe tiko ena icegu ya. It's just a slab of flesh. Dua ga na kuvu ni soso. Qai tekiduru na Kalou, qai ceguvi iko ena icegu ya. Qai yaco kina mo dabe tu qori. And God breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Ni gauna ga pitaka tani kina o koya na icegu ya, you are nothing. Veitalia na PhD se na billionaire. Ni gauna ga tomika tani kina na Kalou, na ka ga o bau dua na ka toka kina, baleta na icegu ya. Dua na ka noda sa bau rawa ni tukuna beka me dua na vosa vavarada, noda vakateraterataka tu na icegu e sega ni noda. O lisi wale toka ga. Dua na gauna sa expire na lisi qori. A na lesu tale vei koya ga e taukena. Iko sa na lesu tale mo lai kuvu ni soso. Sa rui bibi tiko na icegu ni bula kei na noda icavacava. Ko vola tiko o Jope ni a limit-taki tiko ga. Sega ni nona sivita rawa na limit ya. Sa biuta tiko na Kalou. Au sa tiko na noqu limit, iko tale ga sa tiko na nomu limit. Levu na italanoa dau talanoataka na gauna ni somate. Baleta italanoa vinaka me vukei keda. Baleta levu na gauna eda sa sagai keda tiko meda bula tiko ga, sega ni mate. Tukuna tiko na iVolatabu ni sa lesi me mate vakayadua na tamata kece ga. Kena ibalebale e dua tu na ilesilesi na mate. Ni sa lesi vei iko, o na yaco yani kina mo na qarava na itavi ya, mo na mate. Sega ni dua na vo, io, ni bera na mate. Koya e bibi tiko, baleta tukuna tiko na iVakatakila ni kalougata ga na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Ya ga na tamata kalougata duadua. Na veivakalotutaki, na vunau, na veika keimami vakayacora tu, sega ni baleta mo lai lewe ni lotu. Mo lesu bula vua na Kalou. Mo rawa ni marautaka na nomu ilakolako lesu vua na Kalou. Dua na italanoa e tiko ena iVolatabu, o Lasarusa, vata kei na tamata vutuniyau. Tukuni vaqo na turaga vutuniyau ya, e guilecava sara tu ga o koya ni dua na siga ena lesu. A sa dua na tamata vutuniyau vakaisulu ni sulu lakolako lineni matailalai. Marau vakalevu ena veisiga kece ga ni nona bula. Guilecava o koya ni tiko na limit. E sa vakadavori ena mata ni nona katuba e dua na tamata robota na yagona vidikoso, na yacana o Lasarusa. Sa qarova me kana mai na meme ni kakana e lutu mai na nona tepeli na tamata vutuniyau. Na qarova e dua na ka o diva tu ka sega ni soli vei iko. Sega sara ga ni bau release vakalailai e dua na meme ni kakana Vua na turaga vutuniyau. Baleta cava? O koya e sega ni kila tiko ni dua na gauna e cava. E kaya na iVolatabu, a sa mate na tamata vutuniyau ka bulu. A sa mate tale ga o Lasarus. Sega ni volai ni bulu. Au kila ga ni sega ni dua e bulu tiko, baleta sa sega tu mada ni kauwaitaki na nona bula. O cei me qai kauwaitaka na nona mate? Qai totoka kina ni mate na tamata vutuniyau ka bulu, a sa mate tale ga ko Lasarusa. Era sa lako mai na agilosi, era qai mai keveti koya. Kila ni mate e dua na tamata e mate vata kei Jisu, o lomalagi sara ga e siro mai me mai escort-taki iko cake. Vakasoso mada vua na Kalou. Na siga Vakarauwai qo ni talatala tale e dua na italatala mai Suva, talatala qase Poasa. Qai rogoca na kena italanoa. A nona ga na kena kamikamica. Qai talaci iratou tiko na, tou vosa tiko vei iratou na veitinani ni sa na vakarau lako. Tou sa veitagitagi na veitinani, tukuna o koya, rau sa tu sara tu ga qo e sa qo rau le rua. Rau sa vaisulu tu na isulu vulavula. Rau sa vakarau mai kauti au. Qo na gauna rogoca kina sa vakacegu na yaloqu. E dina tiko na italanoa kei Lasarusa ni a ra mai keveti koya na agilosi. Nodra keve tu ya vakadodonu sara ga lomasere i Eparama. Ia ko na tamata vutuniyau vakaisulu ni sulu lako lailai ni matailalai, e keveti koya ga na kisi, cokataki koya sobu ena qara. Bulu. Gauna qai tacake kina o koya, sega ni dua e keveti koya. Sa tacake na vanua ni rarawa. Tamaqu Eparama, talai Lasarusa mada mai. Tou ni sua na vusa ni qaqalo ligana ena wai, tara na yamequ, au sa mate ena katakata. Tukuna vaqo ko Eparama, dua na ikeli sa tu qo. Sega ni keirau takoso yani, sega ni rau tale ga na takoso mai. Sega ni takoso mai me lako sobu i vuravura, tukuna vei iratou noqu matavuvale, kua ni ratou muria mai na gaunisala qo. Tukuna o Eparama, sa ra tiko mai vuravura noqu parofita. Au sa parofita vei iko nikua. Au sa matataki ira kece qo na italatala, na father ni veimatalotu kece vaKarisito. Keimami kacivi keimami ga na Kalou me keimami kauti iko tani mai eli. Au talanoataka mada ga dua na italanoa. Na italanoa oqo ka e sega vakadua ni cegu kina na yaloqu na noqu vaqara yalo e lesu vei Jisu. Au tiko voli ga loma ni lotu e Sele. 1986, keirau se tiko mai Navua kei Radini, qasenivuli tiko mai Navua o Radini, au tiko na mataivalu. Qai dua na vuli e caka, vuli ni veivakalotutaki. Qai sa ratou digitaki e tolu na italatala qase. Lotu e Sele, Rusia Tudravu, turaga ni Saqani, Fatayake, turaga ni Rotuma, vata kei Apenisa Ciwa, dua na turaga ni Lau. Me ratou lai vuli mai na veivakalotutaki. Vakarau sara tu ga na lako ya qai tauvimate o talatala qase Apenisa Ciwa. Mani tukuni vei au meu sosomitaki koya. Au se bera ni talatala, au sega mada ni se vakatawa. Au kila sa ituvatuva tiko ga ni Kalou. Au mani sosomitaka na turaga qo lai vuli. Keitou sa lesu mai na vuli. Sa mai vakayagataki ga o yau na loma ni lotu e Sele, baleta rau sa kena turaga. Sa cici vaka sara ga na veivakalotutaki. Noqu 1986. Sa lako na veivakalotutaki levu, sa dua na ka noqu dokadoka. Era sa vakarorogo vei au na talatala qase ni veiwasewase. Au lai sogota na veivakalotutaki mai Lomaiviti, mai Levuka. A se tiko kina na italatala qase Jovelesi Tubuloco. Lako vata kei na matasere, dua na matasere mai Nausori ya, na Matasiga, Doctor Salusalu. Talatala, sa talatala tiko na gauna qo, na matasere ya. Lako vata na matasere qo me lai sogo kina na veivakalotutaki ya. Sa dua na ka na noqu dokadoka. Au se yabaki 20 vakacaca tiko. Au sa cici vaka tu na veivakalotutaki lelevu. Yabaki 87 au lesi na ilakolako ga ni mataivalu ni sotia, au lako Lepanoni. Dua na mataka lailai au suka tiko mai na yadra. Au sa raica e dua na raivotu ni sa vivigi na vuravura me vaka na itutuvi. Au kila o Jisu sa lesu mai. Ni raici au mai na veiwekani. Ke rogo nikua na davui, kila na ka na yaco, ena yali na dela ni vale qo. O na raica na o ni lomalagi ni sa taubale mai kina o Jisu. Na imatai ni nona lako mai o Jisu, yaco sara mai vuravura, mai sucu ena vale beci, mate ni matemate beci. Karua ni nona lesu mai, koya sa na sega ni yaco mai vuravura. Sa na lako ga mai na veio ni lomalagi. Na draki ga ni bula o bulataka tiko na sekodi sara ga oqo. Koya na qai vakatautaki kina na nomudrau sota kei Jisu ena o. Sega ni sa raica ni ra lako cake na tamata vakabulai, ra tagi ena marau ni sa sota kei Jisu, au kila, o yau na dau ni veivakalotutaki. Qai sega ra vakatabara, ra sa lako cake ga. Au qai nanuma de ra lade qai dreti ira dua na kaukauwa, au qai lade. Noqu lade ya, au qai sega ni lako cake, au qai lako i eli. Kua ni bolataka nomu qase levu se italatala qase, se matalotu cava o lewena. Kila na ka tukuna na iVakatakila 14:13, ni na cegu mai na nona cakacaka. Ena muri ira na nodra ivalavala. Qai toboki au ga na noqu ivalavala. Au sega ni lako cake rawa kina. Au sa raici eli. Veiwekani, o eli e sega ni vanua ni veitalanoa se veiwali. Au se bera ni yaco i ke, au sa tagi, Turaga, karua ga ni dua sa sova tu noqu gacagaca qo, dua na kuro e katakata. Au sega ni rawa, Turaga, qai tarogi e dua na liga, rua na ka. Sega ni rawa tiko na bula, tamata tematemaki rawarawa, tamata yalo kaukauwa. Na yalo kaukauwa ni tukuna na vosa ni Kalou tabu qai au vakatara. Nikua dua na matetaka sa tara tu na lotu vaKarisito, na calata na vosa ni Kalou. Ra na wilika, ra na vunautaka, io calata. Ya na ka e cakava tiko na tevoro baleta o koya e vaqara na nona ivavakoso tiko i eli. Eli sega ni caka mai na nomu. Nei Setani ga kei ira na nona matailalai. Io, tukuna o Jisu, Tamaqu, ira kece ni soli ira mai vei au, me kakua ni dua e kauti ira tani mai na ligaqu. Kevaka e dua e kauti ira tani mai na ligaqu, sa na vakayaco ira ga kina na iVola Tabu. Na cava e kaya na iVola Tabu? Roma 6:23. Na isau ni valavala ca na mate. The penalty of sin is death. Ya na ka buli kina o eli. Au sa raici ira na tu ena loma ni dradra bukawaqa. Veiwekani, e sega ni dua na vunikau tiko i kea. Sega tale ga ni dua na vatu e tiko i kea mo vakaruru na kena iyaloyalo. Sega tale ga ni dua na boto ni drano oqo. Sega ni qolova tiko na drano wai katakata se wai drano se waitui. O qolova tiko na yameyame ni buka. A na ka e kaya kina o Paula vei ira na Iperiu, o koya qo dodonu meda na vakanananu vakalevu. Na ka eda rogoca, de dua na siga na yali tani kina vei keda. Ke sa tukuni ni na saumi vakadua na ivalavala ca kei na talaidredre kece ga ni tamata, eda na bula rawa vei keda. Kevaka eda vakaweleweletaka na bula levu. Noqu raica na drano bukawaqa ya. Dua na turaga keirau dau vunau kaukauwa vata tu na keba. Au sa raici koya mai eli, se bula tiko. Koya tiko mai Sinai, au qiri vua i Sinai. Ei, vakacava tiko iko? Sega vinaka. Au raici iko mai eli. De o tadra, au sega ni tadra, au raivotu. Ia o koya na gauna ya sa yali tiko kina mai na mata ni Kalou. Ni raici au mai, au sega ni dau vakatoka na valenilotu me valenilotu, qo na vale ni veivuni. Rogoca vakavinaka. O vu ni kune tiko. Kila na ka tukuna o Taniela vei Nevukanesa? Ni Kalou e tiko na rarama. Kila tale ga o koya na ka e caka tiko ena buto. Vakasausau mada vua na Kalou ena mataka edaidai. Tamai mate e dramataka tiko na drama mai Kalivari. Me mate o Jisu, me bula o vuravura. Sa mate qo o koya mo rawa ni o bula o iko. Au sega ni dusi iko. Au talai ga mai vua na Kalou. Na gauna au raici eli kina ya, na lotu kece ga au na taro bula kina. Lotu ni vakamau, se lotu ni siga ni sucu, se lotu ni veibulu vaqoka. Baleta au sega tiko ni kila ni na kaci na Kalou. Iko mo na bula tawamudu. Joni 14, au sa lako lai vakarautaka dua na tikina me nomudou. Rogoca, noqu idabedabe sa oti qo ka e 2000 vakacaca na yabaki. Sa polisitaka toka o Jisu. Sega ni dua nomu idabedabe tiko mai eli. O na qalo. Vanua ya au qai rogo, kila koya soli vua na taledi qai buluta, qai kaya vaqo na turaga, dou biuti koya tautuba me ra butuki koya sobu na tamata. Sa qai dina vei au na tiki ni Vola Tabu ya. O eli na vanua ni veibutu. Ni dua e qalo tu yani via butu veika qo me rawa ni vakacegu, rau dromu vata ena loma ni yameyame. Rogoca. Nikua ga na siga ni bula. Ni cavuka nomu icegu nikua, iko sa sega ni kila tale dua na ka. Kaya vaqo o Solomoni, nona vola na Dauvunau. Ka sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka na nomu igu ni sa sega na cakacaka. E tamai mate, e rawa ni o lai taki mada mai dua na bilo wai. Ka sa sega na cakava. A na kaukauwa ni mate. Sega na vakasama. Tamai mate ya, cava nomu tiki ni siga ni sucu? Ka sa sega ni vakasamataka rawa. Sega na vuku. Na ibulubulu ko sa lako tiko kina. Ni gauna o yaco mai kina ki na mate, na mai uru kece i kea na ka kece o kila. Dua ga na ka sa na qai drau takoso vata na nomu ivalavala. Ena sega ni bula na nomu ivalavala. Drau na duri vata. O a lako luvawale mai, o na lesu luvawale tale. E dua ga na ka drau na tu cake vata i kea. Nomu ivalavala. Baleta na cava? O Jisu sa mai cakacakataka oti na nomu bula tawamudu. Dredre lako tiko nikua e vuravura. Sega ni dredre baleta na vuravura, na dredre na tamata e sega ni vakadinataka na nona bula ni qarava na Kalou. A rui ka bibi, tukuna tiko vaqo ka o Jope, e tiko ga na noda limits. You cannot pass. Ni sa cava mai na limit, dou talanoataka tiko na turaga na italatala qase mai Niusiladi. Keirau veiqiriti tiko ga noqu lako sobu tiko mai, ra keba tiko mai Niusiladi. Au tiko ga na noqu qi, na nodaru veitalanoa qo, au tukuna vei ira na keba tiko, noqu vakavinavinaka ni sa rau na keba. Qai qarauna na nodrau veisukaki ni draki batabata, sisisi tiko na gaunisala. Winter tiko. Lako ka taura mai ka, qase ka visa ke vosa tara mai vei au qo. Vakavinavinakataka ni sa rau na keba, ni qai qarauna ga nomuni veisukaki. Lako na sere, lako na vunau, oti na vunau, suri tale na italatala qase ko keirau veiqiriti. Vei tina na lotu, tina na lotu o koya, tukuna o koya. Dou tale mada na sere vakavinavinaka, da vakavinavinakataka na Kalou ni sa rau na keba. Qai lako tu na vakavinavinaka, lutu sobu rawa na italatala. Ra nanuma ni tarai koya na kaukauwa ni Kalou, ra qai lai tarai koya yani. Sa kacivi tu na nona bula. Ni qai rogo e vunau tiko na siga o na italatala qase, sa sega ni kila o koya. A sa iotioti ni vunau me rogoca na dela i vuravura. Ke sa i koya qo na iotioti ni vunau. Are you ready? Au sa mai na gauna ya na veitalanoa mada ga. Na noa so na ilala loya. Keirau lako yani me ra lai raici au na otela. Levu na ka ra vakatukuna mai baleta na dredre ni cakacaka. Au se soti ni via walia mada na dredre ni cakacaka mo tukuna vei ira daru kena tiko na Vola Tabu. Sagai ira mada ga me ra lesu vua na Kalou. Mai da veitoro liga, vamurimuri au na masu ni vakatutu. Baleta au sega tiko ni kila. Ya na ka secret duadua ga. Na Jisu mada ga e sega ni kila. Na Kalou duadua ga. Sega tale ni dua e kila. Iko sega ni tiko e baleta drau veikilai kei tamai Matia, se baleta drau lotu vata, se drau cakacaka vata, se dua na isema ni veiwekani e dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei tamai Matia se vei au, vei koya. Baleta na Kalou e kila tiko na limit ni nomu ilakolako. E? Sa rui bibi ya. Dou kila ni sa dau limit taki toka ni oti na nomu credit? E? Keda na vako sa cava ko nomudrau veitalanoa. A qai vakaqara tale me tawa. Isa, vosota, da cava ko so nomudrau veitalanoa, baleta sa yacova ga noqu limit. Ia se rawa ni recharge tale. Ia na limit nomu icegu, se tale na recharge. Sa cavuka ga, sa cavuka sara tiko yani. Kena siga sara ga nikua mo cakacakataki iko kina. Qai vola tiko o Solomoni na dauvunau ni sa dui vagauna na ka kece ga. Tiko ga na gauna ni sucu, tiko na gauna ni mate. Time to be born and a time to die. Time to plant and time to pluck what is planted. Na gauna o lako mai kina i vuravura qoka, o sucu ga mai, mo mai mate. Ia na loma ni bai ni sucu kei na mate, e dua ga na ka o cakava tiko, na kakaburaki ga o na tatamusuki. Ka biuti rau vata kina o Solomoni, sucu kei na mate, kakaburaki kei na tatamusuki. O na sega ni o na drotaka rawa vakadua na ka o kaburaka. Ni qai lai duri na tamata vutuniyau, e sa tukuna o koya, isa, talai Lasarusa mai. Na iVola Tabu au vunau tiko kina nikua, oqo e vakayalo tiko. Tukuna o Jisu, na vosa kece au cavuta e vakayalo ka vu ni bula. The word I speak is spirit and life. Na vakayalo ni qaqalo ni liga, qaqalo ni liga sega ni tawa kina e dua na wai, kaya o koya, qaqalo ni liga Lasarusa, me tawa mai kina na wai. Sega. Na qaqalo ni liga na dusi, na wai o Jisu. Me dusi tale vakadua vei au o Jisu. Tukuna vaqo o Eparama, na ikeli sa tu qo. Na bula tawamudu e sega ni qai lai rawa i kea. Qo ga na kena vuravura. Mo na cakacakataka kina na nomu ilakolako lesu. Cakacakataki iko ena siga nikua. Kevaka sa kacivi na nomu bula nikua. Dou ka vakarerevaki na mate. O yau noqu cakacaka ni veimasulaki. Niu sa curu rawa i valenibula, o lai sikova e dua, au sa kila toka ga ni na rua se tolu na aua e loma ni valenibula. Kai Jia, kai Viti, kai Rabi. Talatala, pray for me. Talatala, masu mada. So sa masu, sa vinaka tu. Ena levu ni via bula ni lamutaka na mate. Ia na gauna o bula vinaka tu kina, dua na ka na noda vakaivukivuki tu. Dua na sotia au lai sikovi koya na ICU. Sa sega ni qai vosa rawa o koya, na misini ucuna, serena sa coba tu. Sa qai masulaki koya. Cavuka ga noqu masu ya e rai. A ratou cavuta sara ga na misini. E bula. Qai tukuna o koya vei au, talatala, gauna ni masu tiko kina, na noqu icegu ni bula sa vaka sara toka ga na wa ni culacula na kena lailai. Voleka ni cavuka. Au qai kaya vua na Kalou, Turaga, ni vakabulai au, au sa solia au vakadua meu nomuni tamata, au na cakava na lomamuni ena nomuni matanitu. Qai vakabulai koya na Kalou. Ni a yalayala o koya na gauna sa voleka ni cavuka kina na wa ni culacula ya. Nona bula vinaka ga mai ya, guilecava o koya na ka e yalataki kina, vakavereverea tale. Na mate vata ga, qai kauti koya tale na ICU, a mani lai cavuka yani kina na wa ni culacula. Au sa masu tiko na mataka nikua. Iko dredrevaka ni talanoa ya. Ia rogoca na ka e biuta vei au na Kalou na mataka nikua. So na vakayarayarataka nikua ira sa yalayala oti vei au. Ra sa sega ni cakava tiko na ka era yalataka. Tukuna vei ira, au sa voleka niu lesu yani. Cakacakataki iko. E lasa dina na italanoa ya. Ia ke o drama tiko kina, na Kalou sa kauti au mai nikua meu mai tukuna vei iko, cakacakataki iko rawa. Lesu vua na Kalou. Au sa dau wasea tiko na gauna e vola tiko kina o Solomone na ivola oqo na Dauvunau. The time King Solomon wrote that book, like Ecclesiastes. Na gauna e vola tiko kina o koya, dua na ka e vakataroga. Vakataroga o koya, what is the meaning of life? Rogoca, e taro tu qo dua na tamata vutuniyau duadua, dua na tamata vuku duadua ena vuravura. Qai tui ni dua na matanitu, 1000 na watina. Qai taroga o koya, what is the meaning of life? Koya e nanuma na ibalebale ni bula meu vutuniyau, na ibalebale ni bula meu vuku, na ibalebale ni bula meu tui, na ibalebale ni bula me 1000 na watiqu. Nona yaco kece i cake ya qai mai vola kina o koya na Dauvunau, qai vaqo na tikina Dauvunau 1:2. Ka wale na ka kece ga. All things are vanities. Na vosa qo, vosa qo na vanities, it's empty. The emptiness of life. O na lesu lala mai na ka o rokova tiko qori. Dua tale kena vakadewa, all things are meaningless. A lai vola sara o Solomone ka vakawilika na ivola qo na Dauvunau. I hate life. Au cata na bula. O cei e cata na bula ni tui? O cei e cata na bula ni billionaire? O cei e cata na bula ni tamata vuku duadua? Ia, ni yali na ka e dodonu me vakaibalebale kina na bula, na Kalou, sa na ka wale na ka kina. Qai lai tini o koya, rogoca na ka tinitini ka kina ga qo. Rerevaka na Kalou, muruna ni nona vunau. Qo na itavi taucoko ni tamata. Se o vutuniyau, se o vuku, se o rogo, e nomu itavi mo rerevaka na Kalou, muria na nona ivunau. Sega ni rerevaka na Kalou ena nomu mai lotu. O dau vakasamataka ni se tiko mai na koro, o ratou na vatsera mai na koro, lewe ni koya. O ratou dau duri tu mata ni valenilotu, a qiri na otioti ni lali, a qai lako ena dauvunau, lai masulaki ratou na matasere. A ratou sa qai dau curu liu valenilotu, me ratou lai dabe, waraka ni curu ena koro dauvunau, me ratou qai laga na sere ni curu mai. Mo ni totaka na Kalou. Ia na nodratou toka i tuba ya na tamani veivosacataki, na veitoveni, veitavaleni. Lako tu na veiru vakaveitalia i tuba. Na gauna ga ratou sa curu kina valenilotu, ratou sa, e taviji na vusi. Sega na vosa. Nanuma ira na rerevaka na Kalou, sega. Ena lako ga vakamadua. Na rerevaka na Kalou, mo lako tani mai na ca. Qai lako kina vei iko na vosa oqo na wisdom. Rerevaka na Kalou. Sa vakarau cava tiko na ivunau oqo. Dua tale na italanoa dau talanoataka, ni sa rogoca kece na italanoa ni mate, ni usu caka veibulu, au na talanoataka ga na italanoa oqo, baleta e veivuke. Mai buluta dua na radini talatala i Nadi qo, marama ni Vanua Levu, na talatala turaga ni Tailevu. Au tiko veibulu keimami sa mai wawa vasigalevu tu, dua ga na turaga ni koro ya mai Tailevu. Na koro ni talatala. Keimami mai Tailevu, veikacivi tu ga tai. Tukuna o koya, tai, dua na ka vakadomobula yaco mai valenilotu na macawa sa oti. E cava? Keitou sa lako vaqo loma ni valenilotu, sa curu mai na turaga ni talatala. Qai kaya o koya, au masumasu tiko nikua, sa vosa vei au na talatala, vosa vei au na Kalou, ko ga dusia nikua sa na mate. Au sa taroga, o cei beka sa na dusia na italatala? Na tukuna na italatala, au sa mani bese ni dusi, au sa kauta ga mai qo dua na vucinitoa, au uvuca yani. Koya ga na tauvi koya na vucinitoa qo, koya sara ga sa na mate. Gona sa uvuca tu kina na sivi. Na conductor ni matasere me laga na Hallelujah Chorus. Kila? Tu na yaloka ni mata ni soprano, alto, tenor, bass. E? So dou kaya sara, tu cake. Tou sa ready sara tu ga. Ceu na Hallelujah Chorus. Au vuce na italatala, au tiko. Ratou na lewe ni koya, dua na matadratou vei conductor. Dua na matadratou vua na vucinidoa. Lululu vei koya, tou sa, tou vei koya, sa vuci vei koya na vucinidoa. Verevere, qo na sere verevere na Hallelujah Chorus. Vakasara ga qo ko conductor me ratou lako cake mai na bass. Sa yaco yani vei ratou na vucinidoa. Ratou qai guilecava na Hallelujah Chorus. Ratou qai biuta dua na iuvu vua na vucinidoa. Qai tubu na vucinidoa. Qai lako vei ratou na daulaga Same. Ka sa tiko na yabaki ni bula me sa ciqomi ga na vucinidoa. Qai ratou sega ni uvuca rawa ni ratou sa ceno toka. Na ceno ya na vosa vakatailevu ni sa vaka tiko na icegu ni vusi na nomu icegu. Sega ni uvuca rawa, qai saburaki na ratou iri. Na vucinidoa qai sausumaki tu ga i tuba. Baleta na cava? Sega ni dua via mate. Ke kaya vei au na Kalou nikua, au na volabula i gym tale. Dua ga vei ira tiko qo me volunteer. Me lako na kisi ya. Kemuni na kaya, e qase, ni kaya ga vua na Kalou me sa lako ga na talatala qase. Baleta se bera ga ni kena gauna. Iko e tiko na limit mo na lako kina. Tiko talatala qase Glory. Buluti vuniwai City na macawa rua sa oti. Au qai rogoca na italanoa ni a lako sara tu ga i veisele. Sa kaci na Kalou. Na turaga dina. Vuniwai City. Koya ni bera ni dau seleta e dua, tukuni Jisu rawa mada vua. Se mani o vuniwai, e tiko na nomu limit. Se mani sega sara ga ni o tauvimate, e tiko na nomu limit. Ena taro via taroga tiko ke sa tiki ni siga mai lomalagi nikua. Are you ready to meet your maker? Kevaka e vaqo na yalomu, sega ni macala. A sara ga na ka kacivi talatala qase kina na Kalou. Me rawa ni lesu rawa vei Jisu nikua. Au kila talatala qase sa ready tu vavinaka. A sa tukuna o koya, noqu isulu, qase, lai mai buluti au, au mo lai bula i Dratabu. Sa ready. Sega tale ni qai rerevaka o koya na vucinidoa ya. Dua na cauravou tou lako tiko yani vei au mo lai masulaki koya, na cauravou qo e leqa tiko na nona qavovoka. Au sa nanuma na Kalou e test-taki au veisiga me lako tu ena noqu valenivolavola. So na nona qai curu ena noqu, sa tucake mai me keirau masu ga loma ni rumu ya, me lesu tale i tuba. Na dua na vanua e tabaka tu, daligana, se uluna, se serena. Dua na siga au sa laivi koya me sa dabe sara ga vavinaka, au qai masulaki koya. Turaga, nikua tale qai vakabula na gone qo. Qai kacabote nona dredre. Dredre, au sa dredre tale ga, au kaya, bai, iko sa bula, au sa kila rawa ni cala na qaqa ni masu ya. E sega ni namaka o koya me vaya na qaqa ni masu. Me kakua ni bula. Iko sega ni lako mai vei au meu masulaki, meu qai tukuna vei iko, Turaga, ni vakacavukataka nona icegu, e? Au sa na bobo tu ga, iko sa na balata mataku doki qu i vacu. Vakacava, iko sega ni via mate, sega, e tiko na nomu limit. Vakacava ke sa kacivi iko nikua na Kalou? Are you ready? Ke dua na tamata vakacalakataka e dua na ka levu ena vuravura oqo, ni o calata na bula tawamudu. Tukuna vaqo ko Joni, oqo ga na itukutuku. This is the only message. Dua ga na itukutuku. Ni sa rawa duadua na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito. Koya sa tu vei koya, o Jisu sa tu vei koya na bula. Koya sega ni tu vei koya na Luve ni Kalou, sega ni tu vei koya na bula. Ka veika oqo sa tukuna vei kemudou, ni dou sa rawata na bula tawamudu ena vuku i Jisu. O yau na qase levu ni All Nations Christian Fellowship. Viti kei na veiyasai vuravura. Na itutu vakalotu qo kei na lotu au lewena, au na sega ni bula tawamudu kina. Na gauna au sa raici eli kina, au sa kaya vua na Turaga, se mani vakacava na dredre, au sa na sega ni na lako i eli. Tekivu sara ga meu sa drava noqu bula vata kei na Kalou. Au kila ni Kalou e lomani iko. Kauwaitaka nomu bula. Koya sega ni vinakata me dua e rusa. Sega ni vinakata o koya me dua lako i eli. Baleta o koya mai mate, Joni 3:16, me kakua ni dua vei ira sa vakabauti koya me rusa. Me da rawata kece ga na bula tawamudu. Rogoca. Sa kaya o Jemesa, ni vaka wale ga na kabu. Mai kaya tale o Jope, ni tiko na nomu limit. Ka Kaya o Aisea, vaka wale ga na senico. Kaya na daunisame, vaka ga e rau veisau yadra e rua ena bogi. Ka lekaleka na bula. Turaga, gauna cava meu vakaio, meu veisautaka vakavinaka kina noqu bula? Nanoa, sa oti. Mataka, se bera mai. Daidai ga na siga ni bula. Daidai na siga ni veivinakati. Se o vakabauta noqu italanoa se sega, o Eli e ka dina. Sega ni dua na gauna se dua na sekodi mo na cegu, o na tagi tu ga. O sipti me laga mada na sere qoka. Ni oti na bula oqo, o na cava mada i vei? Au sega ni kila tiko na nomu bula. Kaya na Kalou vei Isikeli, uvuca na davui. Isikeli, ke dua e mate ni sega ni rogoca na davui, nona drau na taroga vei iko. Ia ke dua e mate ni sa rogoca na davui, nona mate sa na qai baleti koya. Ni raici mai vakavinaka na davui ko tukuna Isikeli qo. Au sa uvuca sara vakavinaka vei iko. Na rogo ni davui, daligamu kei na yalomu kei na nomu vakasama, sa matata sara ga vakavinaka. Ke qai mate nikua, lako i eli, Turaga, au sa vuluvulu ena matamuni. Nona dra sa na sega ni na tarogi vei au. Au sa matataki ira kece ga na italatala ni veimatalotu, na father, ke o Anglican se o lotu Katolika. Keimami na neimami itavi ga me kauti iko tani mai eli. Ia, tarogi au nikua e dua na turaga lako mai Australia. Cava mada na ka e leqa tiko kina o vuravura? Because of the climate change? Because of the collapse of economy? No. The problems today is the decision making. Na vakatulewa. Ni o sa biuta e dua na vakatulewa cala, o sa bulia e matamu dua na vuravura cala. Na vuravura ya o na curuma. Na vakatulewa cala cakava o Jutasa e bulia sara ga na vuravura ya. Na ikuna tiko e kina, kata bote na bote ni ketena. Na vakatulewa donu e cakava o Josefa, dredre curuma, lai basika kina curuma. Everything starts with a decision, a quality decision. You have to make a quality decision this morning. Na quality decision qo, Lord Jisu, me nomu Turaga. Baleta e sega tale ni dua. Joni 14:6. O au ga na sala, na dina kei na bula. Sega ni dua ena torovi Tamaqu. Never. Sega ni dua ena torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Ni o vinakata na bula tawamudu, rogoca, raici au mai. Sega ni lotu, sega ni vanua, sega ni matanitu, sega ni kabunaga, sega ni tanoa, se i veisuaka, sega ni yaca ni dela ni yavu, se yaca ni wasawasa. Dua ga na yaca. Na yaca i Jisu ga. Koya ga na katuba kei na bula tawamudu. Ni o calati koya, sa calata na bula tawamudu. Laga mada na sere, worship team. O na cava mada i vei? A vakarau cava na lotu nikua? Dua na bula keitou via tukuna vei iko. Ia nomu na digidigi. ni Samaria, kemuni na ivola. Solia mai vei au na wai qori. Na wai ko tiko na saqa, na wai mai Saika. Au na solia vei iko e dua na wai. Kila na wai qo na noqu na wai. Au sega ni solia vei iko e dua na bilo wai se dua na saqa wai. Au solia sara ga vei iko e dua na tobu wai. Tobu wai qo ena tovure. Ni qai basika mai na karamaca sa valuta yani na tobu wai qo. Baleta ni tovure. O koya na tovure kei na bula tawamudu. Levu na ka e vakaramacataki keda nikua. Dua ga na wai rawa ni vakaotia na karamaca vakayago, vakayalo. Jisu duadua ga. Sega ni tukutuku vou qo, ia e tukutuku dina. Ni o Jisu ga na bula. Omo taucoko na mataka edaidai. Vakarau laga tale na sere qoka. Ke o vinakata mo sa vakavouya nomu bula. Ia, na ivunau qo e noqu. Au kila ni so na ka se vo tu kei na noqu bula. Ke dua e vunau nikua meu dabe tu i keri, au na matai ni tamata au tucake. Baleta au kila niu tamata ivalavala ca. Ni laga tale ga na sere qoka. Ke o vinakata me sa tekivu dua nomu gauna vinaka vata kei na Kalou. Tucake ga na vanua. Kua ni madua. Laga tale na sere. Vakanamata tiko vua na Kalou, tou lako mai na italatala qase. Tou mai, tou mai na italatala qase. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Sa masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou na nomuni vosa ni sa talai vei keimami kina edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula, turaga na qase levu. Nomuni veilumuti, na kaukauwa ni nomuni vosa era sa gusumuni kina edaidai. Sa yaco na bula, sa yaco na veisereki, sa yaco na vakacegu ni ko ni sa sotavi keimami ena siga nikua. Keimami vakavinavinaka ni keimami na sega ni lesu wale edaidai. Keimami na lesu tawa ni ko ni sa vakasinaiti keimami ena nomuni kaukauwa ga na Kalou. Nomuni vosa ena sega ni tale wale, ena lako ga me vaka na ka ni sa tala kina. Sa vakarau me keimami sa vosuka, keimami sa na lai qarava na iotioti ni neimami cakacaka loloma vua na nomuni lumuti. Keimami sa qai kerea saka na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma levu i Jisu, na vakacegu, na veivakataudeitaki ni Yalomuni Tabu, me sa neimami saka vakaveiwekani edaidai, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Na sa lako yani, a na lako mai na. Sa dua mai na gone yalewa mai Taurena, Senikau. Ena debe kece ga. Jisu ga me vakatakila. Au kila ni na sega ni rawarawa se talei na veitalai qo. Ni sa taciqu mo kila ni Kalou ena qai sauma na nomu dina. Tudei. Se mani vakacava na kena bebe. E ulunivanua mo dau cabeta qo. Na wekaqu mo lomana na noqu Kalou, wekaqu. Na wekaqu mo lomana na noqu Kalou, wekaqu. Na wekaqu mo lomana na noqu Kalou. Keimami sa mai na yasa ni Davuke. Mai vakotori kina na luvemuni. Sa vakatabui na Davuke oqo ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ni a kaya Turaga, na siga na rogo kina na tabui, era na tu cake e liu ira na mate ni ra tu vata kei kemuni. Sa na oti na yago vakayago, sa na yago vakayalo. Na qai muri ira na bula tiko. Na vakalevu na nodra bula na nomuni tamata era vakarautaka na Davuke oqo. Vakalougatataka na nodra bula, nodra ivurevure ni bula, nodra matavuvale, nodra kawa kei na nodra veimataka. Na vakalevu na vanua vakaturaga oqo. Nodra mai solia e dua na tiki ni qele me mai maroroi kina na yagodra na nomuni lumuti. Na vakalevu ni na drodro na veivakalougatataki mai vei kemuni ena loma ni yavusa. Vakarokorokotaki kina na yacamuni na Kalou. Na vakalevu nomuni rogoca na neimami masu ena mataka ni, na yakavi ni siga edaidai, keimami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Sa mai takali oti e vuravura na yaloi na italatala qase Timoci Tabuacava, sa lai tu ena mata ni Kalou. Sa qai mai talaca kina na yagodra. Ena qele ki na qele, nuku ki na nuku, na soso ki na soso. Sa vakabauta ka da vakadinata ni sa rawa duadua na bula tawamudu ena vuku ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sureti na italatala ni valeniveivesu me talia tiko vei keda na masu kei na masu ni vakalougatataki. Kemuni saka na Kalou, kaya na nomuni vosa, kakua ni rarawa na lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina na vale ni Tamaqu, kevaka sa sega au sa kaya vei kemudou, kau sa lako cake meu vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka au sa vakarautaka na tikina me nomudou, na qai lesu tale mai ka kauti kemudou ina vanua kau sa tiko kina. Keimami sa vakavinavinaka, keimami sa vakacegu. Ni ko ni sa kauta na ka e nomuni, ena sega ni lesu tale mai. Sa tau oti na nomuni vosa. Sa vosa ni veivakadeitaki keimami sa rogoca. Keimami vakavinavinaka ni keimami sa na lako ka cakava na lomamuni me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Keimami sa qai kerea na nomuni vakacegu na Kalou. Na vakacegu ni Kalou sa uasivita na ka kece ga sa kilai rawa. Na veivakataudeitaki sa vu duadua ga mai vua na Luvemuni o Jisu, kei na vakacegu ni nomuni Yalo Tabu, me sa neimami vakavuvale, vakaveiwekani edaidai, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Jisu. Moce na ita. na italatala. Vosa mai tinai Matia, vosa mai. Mai tama. Mai loma. Mai loma. Mai, toso kere mai na tama. Oi. Vivisau ga mo resa mo e. Tu ga vadua Radini. Okay, okay, tu ga tala. Rau ni toso ni me tauri keitou kina. Okay. Toso ni muri. When you finally taba, duri tu ga vakadua Nau, e. As you